Nyob zoo, kuv yuav los hais ib zaj dab neeg hais tias phooj ywg mus pw pem cabin. Tus niam tsev ntawm no nws hais tias, ntau lub xyoo dhau los kuv tau ua ib tug hluas nkauj nyob, kuv muaj phooj ywg coob coob. Lub sij hawm ntawd kuv mus ua si rau pem ib tug phooj ywg lub tsev. Cov phooj ywg es muaj txiv los yeej tuaj, ho cov es tseem ua hluas nkauj ib yam li kuv los yeej tuaj. Peb muaj ib tug phooj ywg nws paub ib tug phooj ywg thiab. Tus phooj ywg ntawm no nws muaj ib lub tsev twj cuab nyob rau pem hav zoov, nrog rau ib lub pas dej uas yog lub lake. Ces cov phooj ywg sib tham hais tias peb yuav mus lub caij zoo li no, leej twg yog tus mus tau? Ces kuv hais tias kuv mus thiab. Ib tug phooj ywg hluas nkauj nws hais tias nws mus thiab. Ces wb ob leeg ua khub. Muab hais mus hais los ces no ob khub niam txiv mus thiab. Tag nrho yog peb rau leej mus pw pem cabin. Ces peb sib tham hais tias peb yuav tso hauj lwm rau hnub Friday. Peb mus Friday ces mam los tsev rau hnub Sunday. Lub cabin ntawm no mus 3 xuab moos kev. Peb mus txog lub cabin ntawm no, nws nyob twj cuab xyaw ib lub hav zoov loj loj dub nciab thiab ib lub pas dej. Tag nrho ntawm peb pab phooj ywg kuv yog tus poj niam uas thiaj txawj ua luam dej. Kuv ob tug phooj ywg uas muaj txiv, nkawd ob tug txiv los kuj txawj ua luam dej ib yam. Peb mus txog xwb ces peb twb mus hle khaub ncaws tsuag tsuag mus da dej lawm. Peb da dej ib hnub ces no hmo ntawd peb los noj hmo. Noj hmo tag ces peb los hu nkauj thiab los ua si. Thaum no nws twb lig lawm ces peb hais tias peb npaj es yuav mus pw. Ces peb cov chaw pw nyob xab ob, ho xab ib ces yog chaw nyob thiab kitchen. Kuv pw, ua cas kuv sawv los hnov tib neeg taug kev tig toog rau hauv chaw nyob thiab chaw ua noj. Kuv muab kuv lub moos coj los saib ua cas nyuam qhuav yog 2 moos sawv ntxov. Kuv tig mus rau ntawm kuv ib sab kuv tus phooj ywg tseem pw qaj qaug nyom. Kuv xav hais tias ntshe yog cov niam txiv lawv sawv los txom ncauj xwb, ces kuv rov mus pw dua. Tag kis sawv ntxov ces peb los noj tshais thiab los npaj es peb yuav mus hike. Mus hike tag ces peb yuav los da dej. Ces no peb mus hike los xwb ces los da dej. Thaum los da dej rau ntawm lub pas dej ntawm no, ces no kuv ua luam dej twb tsis deb. Kuv ua txij qhov tsos xwb tab sis kuv hnov li leej twg pheej muab kuv sab ko taw rub, ces kuv pheej npleem. Ces pheej ua li no ces kuv tsis tau luag da dej lawm, ces kuv thiaj li tawm los. Kuv tsis hais dab tsi rau kuv cov phooj ywg thiab, kuv tsuas yog hais tias kuv sab sab xwb. Ces lawv ua luam dej ces kuv nyob pem ntug ntsia lawv. Nyob thiab nyob, peb noj hmo tag ces nce chaw pw. Hmo ntawd kuv pw ua cas kuv npau suav, kuv pom ib tug tub hluas nws ntub ntub dej. Nws los hais li no rau kuv: Tus muam, cas koj zoo nkauj ua luaj, koj puas kam ua kuv tus hluas nkauj? Kuv hais tias kuv tsis kam vim hais tias kuv twb tsis paub nws. Ua cas kuv tsim dheev los xwb kuv hnov tsw tsw nyoos thiab tsw lwj. Ces o, kuv tsis tau luag li lauj, ces kuv tsa kuv tus phooj ywg. Ces no nws hais tias tsis muaj dab tsi kom kuv rov qab mus pw, ces nws cia li tsaug zog qaj qaug nyom thiab ces kuv tsis tau luag. Kuv mam sawv los muab cov teeb hauv wb lub txaj tawm, ces kuv nyob ib hmos. Lub ntuj kaj xwb ces kuv twb npaj kuv cov khoom kuv yuav los tsev. Kuv tus phooj ywg hluas nkauj hais tias yog kuv los lawm ces no tsis muaj leej twg nrog nws pw. Kuv hais rau nws hais tias seb nws puas nrog kuv los. Yog nws tsis los no ces tshuav ib hmo lawm xwb es nws pw nws nyaj tsis ua li cas. Ces kuv cov phooj ywg hais tias yog li ntawd ces peb thaij duab. Thaij cov duab tas twb tsis nco qab muab saib, peb cia li muab post rau hauv Facebook. Ces kuv cov phooj ywg los comment hais tias, o, yog vim li cas zoo li nej mus coob ua luaj li? Raws li kuv nco tau nej mus rau leej xwb es tam sim no nej mus xya leej lawm los? Ces kuv mam muab daim duab coj los saib ua cas muaj ib tug nyiag sawv ntawm ib sab, tab sis nws sawv puag pem qab ces nws lub ntsej muag plooj plooj kuv tsis paub. Kuv yeej paub hais tias nws tsis yog peb tus phooj ywg, peb tsis mus xya leej, peb mus rau leej xwb. Ces lawv sau comment sib hem hais tias peb mus ntsib dab. Thaum no kuv tsis tau luag kiag, ces kuv los mob ib thawj. Mam mus hu neeb los saib ces lawv hais tias muaj ib tug hluas nraug dab, nws nyiam raug kuv. Tus txiv neeb hais tias kuv puas tau lees lus rau tus dab ntawm no. Kuv qhia tus txiv neeb txog kuv txoj kev npau suav. Ces no tus txiv neeb hais tias tus dab ntawm no nws raws kuv los, vim nws nyob ib leeg nws kho siab es nws xav tau ib tug hluas nkauj mus nrog nws nyob. Ces kuv niam lawv ua ib thaj neeb loj loj kho kuv, kuv thiaj li zoo rov los. Tom qab no kuv mam hnov kuv cov phooj ywg hais tias tus tswv ntawm lub cabin ntawm no muaj ib tug kwv tij, nws tuaj ua si thiab nws ua luam dej rau hauv lub pas dej ntawd. Nws tau poob dej tau tag sim neej lawm, nws tseem yog ib tug hluas nraug. Ces peb mam paub hais tias lub pas dej ntawm no nws muaj dab tsi nyob rau hauv. Ces kuv tsis tau luag mus pw pem hav zoov ib zaug ntxiv lawm. Niaj hnub nim no kuv los yuav txiv, kuv los muaj tub muaj ki. Kuv tus txiv nws kuj tsis yog hom neeg uas mus pw hav zoov los yog mus zov tsiaj nruab nrag thiab, ces kuv zoo zoo siab kawg. Kuv tus txiv wb yuav mus vacation los wb mus neeg coob coob, ho yog wb tsis mus neeg coob coob ces wb mus ua si rau cov zos uas muaj neeg coob coob. Kuv zaj dab neeg tsuas los hais xaus txij li no. Ua tsaug rau ib tsoom mloog sawv daws.